Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklum kaw hpaw sharin nga ai Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng a 2022 ning, 2023 ning hpaji ladaw hta, jawng lung na jawng ma ni hpe mying jahpan hkap la nga sai re lam chye lu ai. Jawng ma ningnan ni a mying jahpan hpe Jun shata praw 10 ya shani kaw na Jun lai shata 15 ya shani du hkra hkap la na rai nna, MIED jawng kaw na PC hte Dip first year ngut ja nna jawng bai matut lung na jawng ma ni gaw, Jun lai shata 25 ya shani kaw na 30 ya laman mying jahpan hpe hkap la na re lam chye lu ai. MIED jawng hta PC English 1 year program, PC Chinese 1 year program, Diploma in Education 2 year program, Diploma in Education 2 year program, Diploma in TESOL 2 year program, Diploma in Teaching Chinese Language 2.5 year program hte certificate ni Teaching Training 5 month program ni hpe sharin ginlen nga nga ai re. Mai Ja Yang Institute of Education, MIED jawng hpe lai wa sai 1997 ning hta sara hpaji sharin jawng TTS ngu nna hpaw sharin ya nga ai hpe, 2009 ning kaw nna TTC ngu ai sara hpaji college ngu nna ninggam shatsaw sharin ya nga ai re hte, 2014, 2015 ning kaw nna Mai Ja Yang Institute of Education, MIED ngu nna dakasu ninggam shatsaw sharin ya nga ai lam shi sawk Amun tang madun da ai.